Республикӑра интернет анлӑшӗнче тата телефон урлӑ йӗркесӗрлӗхсем нумайланса пыраҫҫӗ. Вӗсем пирки тата преступниксенчен сыхланмалли майсем пирки Шалти ӗҫсен министерствинче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре пӗлтӗр мошенниксемпе ҫыхӑннӑ 1058 тӗслӗхе шута илнӗ. Вӗсенчен 102-шӗ ял тӑрӑхӗнче пулса иртнине те палӑртмалла. Ытларах чухне ултавҫӑсем вӑлтине Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче, Улатӑрпа Шупашкар районӗсенче пурӑнакансем ҫакланаҫҫӗ. Укҫана хапсӑнакансем хӑйсене социаллӑ ӗҫчен, пӑсӑка кӑларакан асамҫӑ, пыл сутакан тесе ӗнентерме хӑтланаҫҫӗ. Интернетпа усӑ курса вӗсем сире ҫап-ҫара тӑратса хӑварнине сиссе те юлма ҫук. Хальхи вӑхӑтра пурте усӑ куракан банк картти хуҫине пысӑк сиен кӳме пултарать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа полицейскисем банк карттинчен укҫа вӑрланӑ 49 тӗслӗхе шута илнӗ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗнче тӗрлӗ вирус программипе усӑ курнине палӑртнӑ. Банк карттине телефонпа ҫыхӑнтарнӑ ҫынсем патне СМС-ҫыру янӑ. Ӑна вулас тесе пусакансем тӳрех укҫасӑр тӑрса юлнӑ. Ҫавӑнпа та банк ӗҫченӗсем тепӗр хутчен асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Укҫана упраса хӑварас тесен нихҫан та никама та карттӑн пин-кодне, реквизитне каламалла мар. Ӑна урӑх ҫынна пама юрамасть. Лавккари кассирсене те карттӑна тимлӗ сӑнама ан парӑр. Укҫа илнӗ чухне хӑрушсӑр ҫӗрти банкоматсемпе ҫеҫ усӑ курмалла. Патшалӑх учрежденийӗсенче, пысӑк суту-илӳ центрӗсенче вырнаҫтарнисене ҫеҫ шанма пулать. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Расиль Мухаметов, Республика.